Tüşünip oturam, meni halqım nasıl bu yerden episi toplap qoyıp jiberdiler. Ne qadar adamlar dayanamayıp yürekleri yaramay olıp kettiler. Meni anam yaş apay edi. Nasıl bu vagonğa minip, nasıl vagonda doğğanını men onı tüşünip oturam. On sekizinci mayısta Bağsaraydan saat dörtte kelip qaqıp, qorquzıp, arqalarına tüfek urıp, Ep bir sav qalmaycaz, bir şeyiñizni almañız, dep, öyle etip kirsettiler vagonlarğa. Üçünci künü anam doğma, meni doğa. Pek ağır vaziyet edi doğğanda. Bombalar başladılar taşlan, poyezdni toqtattılar, nemelerni açtılar, qapılarnı açtılar, çıqıñız dep. Anı vaqıtta men doğuldım, bu dünyağa keldim. Vagonda sen doğulğan soñ çır-çıplaçıqsıñ. Sen sarma şey yoq. Esli-başlı adamlar aytqanlar, Kimde bar bir çul, kim acımasa beriñiz mına bu balanı sarma, dep. Kim yaqasını üzüp bere eken, kim yeñini üzüp bere eken, kim anteriniñ ucunı üzüp bere eken, meni sarmaq içün bir çulnı bere ediler. Bizge bir tavuq evçi bereler, tavuqlar başta anda yaşay eken. Anamdan babam, men. Soñ anam işke kite eken. Meni taşlap odanıñ ortasında eki saatten eki saatke çapıp kele eken baqma. Çünki pek sıcaq, yılanlar kele eken. Çevre-çet yılan. O yılanlar sara edi meni. Anam da ötüm patlay edi, qorqa edim. Seni tişlerler dep, bir tanesi tişlemedi, dedi. Men endi bir dört-beş yaşındam. Men bilem ki, adamlar nasıl ölgenini, dört-beş yaşında. Oynamağa çıqqanda azbardan bir körsem adam tığlanıp yıqılğanını, çapa-çapa kele edim üyge. Ya anama, ya babama ayta edim, anda adam öldi dep. Çapıp kete ediler. Aqiqatan, ölgen adamlar da ola edi, yaramay olğanlar da açlıqtan pek meşaqat ediler. Endi men bayağı yaştam, yedi yaşındam, sekiz yaşındam Samarqandda. Anam meni çağıra, Sevilâ, keçi mında, seni körmege isteyler. Men de açuvlanam, oynamağa isteyim. Men qoqlam, meni baqmaq kerek. O, bu adamlar qıdırıp tapqanlar da bizni, olarnıñ balaları ölgen yolda, meni körmege kelgenler baqmağa, bu qıznı baqayıq dep. İlimnen oğraşqan adam, bizim Qırım halqından o qadar büyük ilimden oğraşqan adam, men eki, üç adam tapamam. Sabri İzidinov, o menim hocam edi. Ondayın bilgen ilimni, tilni, urf-adetlerni sevgen, o sevgini halqıma o besletti maña. Ya tillerden oğraşmaz, kelgen Taşkentke, Vostoçnıy fakultetke kirme, qırımtatar olğan içün almağanlar, attestat, zolotoy medaliden almağanlar. Soñ himiyam, fizikam, ne olsa olsun, ketken aile fakultetke bitirip, er vaqıt asret eken tillerge. Men kafedra inostrannıh языкov Prezidium Akademii nauk degen yerde ders bere edim, fransuz ve ispan tiliniñ derslerini bere edim. Hocam da söge edi, fransuz tilleriniñ dersini beresiñ, qırımtatar tiline o qadar diqqat etmeysiñ, dey edi maña. Tanış oldım İnstitut языкознаниядан Musayev Kenzbay Musayeviç, akademik, qazah adamı, no qırımtatar tilinen oğraşa edi, karaim tilinde aqqında kitap yazğan edi. Erdvan Vladimir Sevartyan, o da Qırımdan, çoq bir ilimli adam edi. Meni rehberlerim edi. Men olarğa kirdim aspirantura oqumağa. Qartbabam, babamnıñ babası, Ali Ömerov Han caminiñ müftisi edi Bağsarayda. Pek büyük ilimli adam eken, ürmetli. 24-nci senesi açlıqtan ölgen. Uzun payonı ötmek bere eken er kün bir payok oğa, balalarğa bergen, aç balalarğa. Anam 75-nci senesi anamdan babam köçtiler Marina, Simferopolde. Neler körmediler. Ne, er sefer, er afta ağlap kele edi babam, Sevilâ, bizni kene de quvalar, dep. Men mında niçün kelem? Men kitem Bağsarayğa, Bağsaraynıñ çetlerine, tatarlardan tatarca laqırdı etmege isteyim, olarnıñ betlerini körmek, közlerini körmege isteyim. İster edim menim halqım Vetanda yaşağanını, mektepler, bir-birlerini ürmet etip, sevip-sayıp, fakultetler olğanlarını er yerde.